Eigenlijk e splikashon den kuadro di e trabounan, e lugar di ARA pa lokual ku ta e siklo presupuestario. Den esaki nos tin bisa ku nan trabou ta den desde komienso kaba. Den e voorbereid di e vaststelling di e begroting, den e uitvoering di esaki, e tussentijdse rapportagenan, supletoire i sigur e kontrol di fin di aña ku ta kore eigenlijk di un januari pa 31 di desèmber i despues esei pa lokual ku ta e konsepto di un jaarrekening sta normal, prosedura pasobra esei ta lokual ku señor Dosamente a makart a nos ta kedando atras ku jaarrekening, si esei ta den kuadro ku manera mester ta stipulá den e trabounan, esaki ya per 1 yüni mester ta na Ara, den 12 siman mester por repesá esaki, pero esei tampoko tin bia no ta lograbel, mirando kapasidat, e grandura di esaki e por tuma mas tempu i siguramente na final di dia esaki lo mester ta akinan na Parlamento despues i unda ku e Minister di Finansia lo mester por verantwoord su mes pa e siklo spiritual. Dios ke men esei ta lokual ku ta e proseso, nan ta den tur proseso, nan ta den tur e liña desde komienso te final nan ta parti di dje. Pa locual cu ta di dos punto, e rol general den nos pais, pa locual cu ta ARA, e nan control ta controlnan externo y naturalmente nan den nan ta e unico consehero pa locual cu ta Parlamento. Nan ta e ondersteuning di Parlamento, esey ta nan rol, nan trabou ta e control externo pa locual cu ta e uso di placa di pueblo di Aruba. Pa locual cu ta di tres aspecto, Retonan struktural ku ta enfrentá nos pais, gobièrnu, segun análisis di rapòrtnan, nan tin sigur dos reto grandi ku ta krea e base legal, eigenlijk e independisashon, esei lo tuma mas tempu ainda pasobra bo tin tene kuenta ku e kapasidat, bo no por yega koyo un modelo pasobra e no ta one size fits all, bo tin ku adaptá, e tin retonan tin haber ku lokual ku ta e kon bo ta bai privatisá esaki. E kosto ku ta mará na dje, so bo ta bay usa hopi externe kosten, dus tur esei tin un wak, pero esei ta un dje retonan pa nan i vooral pa nan atendé nan prioridat di nan di nan tambe paso tin prosesonan simpel, kisas Giske lo bin bek na dje, por ehèmpel nos tambe ta pas'é kinan na parlamento, bo ke lease un un printer, bo tin ku bay Te na minister pa atendé kesei siendo ku nan mes mester por atendé e prosesonan. Esei ta pa dis un ehèmpel chikito ku nan ku eindelijk a nan mes mester tin bevoegdheden pa hasi tur e trabounan ei pa nan por funshoná mas fásil. Meskor ora bo ta buska un konsehero djafó, minister tambe mester outoris'é. E ta e ta un prosedura hopi muchu largu ku den e privatishon aki nan ta spera ku por logr'é, pero sí mester tene kuenta ku e no por ta un privitashon privatisashon habrí ku one size fits all. E tin haber tambe ku nos kapasidat i sigur komo pais Aruba. I naturalmente otro reto pisá ku nan tin ta pa nan tin segun mi ta 18 kapasidat pa 18 awor nan 12 pero tambe e pago di esakinan. So na e momento ku nan bai independisá mester por hasi ajuhustashon pasobra si bo no ta koma atraktivo pa lokual ta salario pasobra kòrda bon aki nan papia den hendenan Bon prepará, bon studiá ku tin hasi trabou, bo ta pèrdè nan ku nos mesun NV-nan tin biaha ku ta bai ku nan. Esei ta e realidat pasobra bo ta pèrdè hende ku bon kapasidat ta bai traha den bo mesun NV-nan. Ke men nos tin wak esei, esei ta un di e retonan grandi ku nan tin e kapasidat i enkele di e pago tambe pa lokual ku ta hende ki pa ta hopi mas atraktivo. Pregunta kuatro tabata ta. Ki tipo di kontrolnan ARA ta hasi? ARA ta hasi lokual ku ta rechtmatigheid onderzoek, doelmatig onderzoek i financieel toetsing tambe. Pero nan tambe tin e bevoegdheid pa hasi integriteitstoetsing. Dus esei ta e kuaternan ku nan tin. Un problema ku nan tin eigenlijk ku lokual ta e financiële toetsing ainda Ta eigenlijk wou kinan ta bezig paso bo tin CAD, bo tin finansa, kada un tin un modelo pero nan mester por yega na ora otro. Anto ki ta pasa? Esei ta hasi ku na e momento aki bo no ta kumpli ku e standard internashonal pasobra nos normanan mes no ta defini ainda. Una bes ku nan yega na otro defini esakinan, e ora ei nos ta kumpli na e standard internashonal. Nan ta goed bezig riba nan, nan pa e aña aki ta spera ku nan por termina esei, e ora ei nos ta comply ku esei tambe. Banda di esei, nan a kumsa antisipá kaba riba e proseso aki tambe di efisiensia. Nan a bin ku un un software yamá Bentana, no bentana pa bo bula pafó, pero bentana pa nos bula paden pa hasi prosesonan nèchi. Esei ke men den esaki bo ta hinka informashon, ya e ta yuda bo prepará e ònderzoeknan, mas bo yen'é, mas fásil ta bira despues pasobra e ora ei e tin mas informashon i e ora ei pa nan tambe efisiensia di trabou ta mas grandi. Ke men nan no a warda Pa ora keda kla nan a hasi invertí kaba den un software yamá Bentana. I di sinku punto tabata ta kiko nos komo parlamentario, gobièrnu por hasi pa reforsá ar. Kere aki un punto ku nos a bin ta debatí, nos a bin ta papia riba dje hopi tempu kaba, mi ta kere yega un ora na parlamento nos tin hasi mihó uso dje rapòrt. Den esaki hopi bia nos ta e rapòrtnan, pero kiko ta e follow up despues? Anto esei ami ku Ara lo sinta den un base, nos a palabrá esei kaba bas tempu, pero nos trabounan kon nan ku nan tambe ta yega trabou ku nos a para un rato, pero nos mester traha un prosedura kon nos ta drenta, kiko ta wòrdu hasí, kuantu siman parlamentario ta haña chèns pa ònderzoek esaki i nos mester por debatí riba esakinan tambe komo parlamento. Nos no por lag'é drumi den kashi òf sali pafó, nos mester por, si bo a konstatá algu, nos mester studi'é, nos ta yama Ara den komishonnan, nos ta atendé ku nan i despues nos ta debatí kiko por hasi mihó tambe. Ke men esei nos tambe komo parlamento por yuda riba e aspekto ei i siguramente komo e úniko órgano ku ta di parlamento, ku ta òndersteun parlamento, nos tambe por duna nan kiko kadersnan ku bo ta kere ku mester hasi onderzoek òf den e onderzoeknan mes ku a pasa, kiko mas bo ta kere ku mester hasi verder onderzoek i asina nos ta en bèrdat fortalesé nos sistema i sigur nos tin un mihó kontrol i sigur nos tin un mihó gobernashon tambe pa pais Aruba.